Үтүө күн буолун, биһиэхэ бүгүн ыалдьытты кэллэ саха сиригэр биллэр фотограф Евгений Уранхажаня. Үтүө күннэ. Аха, оны буланы бу бүгүн, бу бүгүҥҥү биэриигэ биһи Евгений туох диэн ыҥырдыбыт. Биир интириэһин баҕайы түбэлтэлээх, түбэлтэ буолуо да, олоҕун тухары батыһа сылдьар дьиктилээх, дьиибэлээх социальнай сеттергэ ыратты. Өссө билин даҕаны туох өйдүүр дьоннор бааллара буолуо. Маннык дьиэтигэр дачаҕа да дьиэҕэ дьиэҕэ да Дьиэ. Дьиэҕэ дьиэтигэр маннык туохтар тахаллар. Дьиэ иччитэ дуу, чүчүккэ дуу, туора абааһы диэпин да. Абааһы буотах буолла. Маннык туохтары ытарҕалар оҥорор эбит. Маннык ону ол туһунан кэпсэтэ ыҥырдыбыт бүгүн Евгений. Ону кыралаан быһааран көрсөн туох тиһаныыргын, долгуйаргын, туора баҕар куттанарыҥ буолуо баҕар или туора уже үөрэнэн не маннык бастаан көрөм. Үөрэнэн, үөрэнэн. Туох Бастаан хана хаһан булбуккун хаамай бастаан? Бу мин булуомна биһиги бу дьиэ кэргэҥҥэ оҕордахпыттан көстөр. Бу төрүөхпүтүнниттэн көстөр эргэ эргэ дьиэ буолуо да, эбэбит дьиэтэ буолбаа ди. Ону буолбаҕынан бастаан ийэбит буоларыта кэпсииринэн. Ол кэнниттэн биһиги мин үбүн тутуохпуттан тоҕуһун сыллартан булан хаҕалаатахпыт дии. Ол хаҕана хааскаа түһэрээһин диэнигин суох этэ. Көрдүбүт, уурдубут диэбит курдук этэ. Ону ол саҕана эдьиийим та оҕолор бааллар буо дьиэҕэ үлэһин эдьиийим оннук маннык оҕуру онтуката мантыката сүтэн баран оҥоһук буолан көстөр этэ. Ону үксүн веранда күүлэ диибит да хочуоҥка диибит биһити Сунтаар бөлөхтөр. Үөһээ Бүлүү өттүнээҥи бөлөхтөр. Күүлэ. Күүлэ. О онно дьааһык анныттан булуохпутун хөп диэбит курдук Биир биир сиргэ этэрди. Хоох араас сиргэ буолахан. Билигин даҕаны оннук буолуот холобура. Ону оҕуруоннан үчүгэй баай маннык наһаа дьикти көстүүлээх оҥорор этэ. Киһи оһаҕана хааскалаах олор түһэрэн да хаалларыыта диэн билигин хайыыбын. Онтон бу кэлиҥҥи сылларга буллахпытаайы бу түһэрэн хайаан на память курдук бу хаалларабыт. Ол туһунан бу буоллаҕына мин Твиттер социальнай ситимигэр хуруйан турардаахпын. Дьон наһаа интэриэһиргээбитэ. Ким эрэ баҕар итэҕэйбитэ буолуо, ким эрэ итэҕэйбэтэҕэ буолуо. Чэ, бэйэм көрүүбүнэн отой быһаарар да кыаҕым суох. Биһи улаатыахпытыгар дылы баччааҥ дылы баар, ол иһин хайдай дьиккинэ игин санаабаппын дьигинэн. Вот. Уркуттан барды. Уркуттан бар буола. Аны көстүбэт. Ким оҥорор бастаан буларбыт саҕана туох этэ? Хайдах эрэ балысааһын этэ. Ким оҥорбутай буолуой диэн да там бэйэбит бииргэ төрөөбүттэр балыйабыт, ол дьоммутун балыйабыт диэбит курдук. Ким да билиммэт. Аны биһи кырдыбытыгар анник дьээбэлэнэр иин маннык киһи баҕар мин дьээбэлэниэм этэ буолуо буолан баран мин буотах буоллаа. Ол иһин дьээбэлэнэр киһи уох. Ону оҥорор оҥорор көстөр Ол хаҕанана аҕыйахта баҕар көрбүппүт аҕыйаҕа буолуо эбитэ кэлиҥҥи сыллар элбэҕи буолар буолуобут. Онтон ол хаҕана аҕыйахта буолар этибит чигинэн. Ону бу бэйэм лично көрүүбүнэн, дьоммунаан да кэпсэтэн көрүүбүнэн бу оҥоһуктары буларбытыгар биһиги аймахтарга наар кыыс оҕо төрүүр. Хайдах оннук бу хас хааска баар холобуру түһэрбитим аҕыйах хааска буолбаа дии. Ол күн аайы ый аайы оҥорор диэн буотах бу хы көтүөн хөп, икки хыл көтүөн хөп, онтон буолан ылаҕан диye кутта. Ол тухары бу биһи буллубут аайы биһи аймахха кыыс оҕо төрүүр. Отон дьиэ бэйэтэ читэх турар дуо? Дьиэ читэх турбат. Олорор дьоннорбут олороллор билигин иккиэйэхтэр кыдьаас дьоннор ону холобура ол иһин ити оҥоһуктарын бу оҕо эрдэхпитинэн оҕо баар буолан оҕолор баар буоланнар оҥоһук оҕолор били кыргыттар оҕуруо ойон кэтэллэр буолбаа ол иһин ол оҕуруоларын туттан үчүгэй баа дьэрэкээн оҥорор этэ онтон билигин буолбаҕынан оҕолор суохтар буола хантан оҥоһук оҥороругар мала-тыла матырыйаала мөлтөх буолан бу үксэ тимиринэн борбуоханнан индиэ курдук оҥорор туох баарынан ол иһин былырыын эдьиийим дойдутугар эдьиийим мээнэ сылдьыбат былырыын тиийэн исписээннэ туох хаалларда ол оҕуруолары аха ону кэтэһэҕит ону кэтэһэбит аха ол үчүгэйдик бэлэх курдук мин бастаан көрөн бараммын бастаан көрөн бараммын ну ушуну киһи быһыытынан ну скептически туохтурмун да сразу санаабытым А, бу явно ким эрэ лунатиктыы дьэрбит. Уонна түүн оны били лунатиктыы дьэн били тууруман. Ол ну это лунатиктар диэн точно факт баллар булда. Боллар боллар бол диэн вот. Биһиги эми ол ким эрэ туох диэн этэ хагабыт лунатик диэн. Түүлүкэтийэ сылдьан. Түүлүкэтийэ сылдьан оҥороро буо диэн эмиэ хайыһатааппыт. Ону биһиги семьяҕа оннук дьиэ кэргэҥҥэ оннук киһи уох буолла түүлүкэтийэр киһи. Ону хайдах маннык буолуой диэн аҕабытын ол балыйаһан ааппыт хайдах эрэ кини буолуо диэн бүтэһигэр отой айылҕатынан кини оннукка дьээбэлэнэр да туга суох киһи буолла оннук түүлүкэтийбэт даҕаны. Тоҕо диэтэргинэн хорох кылларга Һыттыгынан тамбуаныларын турардаахпыт өссө. Оннук эмиэ баар һыттык анныгар, матараас анныгар да. Чэ араас сиргэ буолабыт холобура эбэһээт ол ороҥҥо дуу, һыттыкка дуу буолбат холобура. Дьааһыктар анныларынан эргэ остуол били скатерть тэлгэнэр, онно хаас аайы ийэм сууйар дьиэ ууйаары бэлэмниир буола ол скатер арыйа онно буолан ылаарыйын диэбит. Хаһан оҥоһуллан угуллубута биллибэт. Ону буолбаҕа биһиги цикличнэһэ түһэни? Цикличнэһэ биллибэт, мэ этэбин ити икки сыл уох буолан биир сыл көтүтүөн сөп ол курдук. Но бу кэллиҥҥи сылларга наһаа көстөр соҕус буолба ити. Но хитэтэ хуохтар. Ыксан оҥорор дии. Хитэтэ хуоҕун хайдах эрэ мин көрүүбүнэн оҕо кута кэлэ сатаан баран кэлбэтэх диэн курдук хайыыбын ити холобура хитэрили полаан дьабы үчүгэй диэн хайыыбын биһиги. Наһаа элбэх бу кэлиҥҥи сылларга хитэтэ хуох баар буолба. Бу хааска көрөргүтүн курдук. Аха ити бу бу холобура аҥаара эрэ баар. Аны дьиктитэ диэн уҥа хаҥас диэн маннык аҥааран оҥорор холобура. Отой иккиэннэрэ уҥа дуу хаҥас дуу буолбат. Икки өттө бэһэт маннык. Атын буолар. Аха атын атын буолар аха. Онон бу үксэ туһах бар буолухатын туттар. Уонна киһи алтан туох булда булуха. Бут аха медный алтан буолар буолла ди ити катушка пробатын туттан оҥостор эбит уонна бу интириэһинэй бу буоллаҕынан бу быйыл былырыыҥҥы буоллаады бу аха бу буоллаҕынан туох де былыргы рюкзак Туохтара? Шнуровкатын. Шнуровкатын тугу? Тимирэ буолар. Ону токкуйдаан холобура инник оҥорор да ити Ити туһунан холобура мин бэйэм дьиибэргээммин даҕаны, та мин куттаммаппын уже киһи дьиэҕэ иччилээх буоллаҕынан баар эбит, но били нуучалыыта домовой диэн буолбаа дьэ, онно киһи дьиэтигэр домовойдаах буолан дьолуоҕа бар диэн смысллаах ол иһин киһи оннукка үөрэнэн хаалар онно көстүбэт көстүбэт ону көстүбэккэ хайдах куттаныаххайна билиҥҥи үйэҕэ киһи абааһыттан куттаммакка киһиттэн куттаныахтаах ол иһин холобура улахаҥҥа урбаккын даҕаны буолбатар просто дьиктиргиэн дьиктиргээн хайаан аны үөрэтиллибэтэх хайаабатах баар баар факт аһатан хампыат бу бүтэһик сылдьарбар хампыат иин хакылаат маннык эти дьон инстаграмҥа хоруйарбар бобуулаах туох буоллаа дии Россияҕа ситим онно хоруйарбар хампыатта сакалаат минньигэһи өбүлүүр дииллэр тол иһин оннук ууран хаалларбытым Ону баар киһи просто ону хайдах даҕаны маннык дакаастаабат, үөрэтиллибэтэх бэйэтэ туспа эйгэ дии саныыбын холобура. Аны хаам дьиктитэ диэн хас сыллаахха эбитэ буоллар 2010 ааһан баран эбитэ 2011 иин сылларга эбитэ дуу дьиэбитин көтөрдүбүт эргэ дьиэ акылаатын уларытааһын буолла дии. Ол көтөрө сылдьаммыт маннык мээчик курдук чэ бу икки утуругум хаҕачча түү оҥоһугу буолан мээчик курдук кылынан чыычаах түүтэ ону эрэйдэхпит да бу чөчөккө уйата буолар диэн та оннук буолар диэн кэпсииллэр дии үксүлэр дьоннор ону ыламмыт пакеттаан баран ылан бараммыт ол мас көтөрбүппүтүгэр дьэммит мандык уураҥаас дибит дьиэбитин хомуйдуут хайаат от кэмэ кэллэ ол туохпут ыраах хайбаппыт наайбаппыт тоҕолор көрө сылдьаллар баар баар дииллэр онтон биир кэм хүтээн чабобун диэн хайаабаппыт оппутугар кэллибит отуубутугар кэлэммит бэлэмнэнэ сылдьабыт почти бастакы күннэрбит буолла дии оҕолор кэлэннэр хүүрү кэллээтилэр хайаатылар ону эргэ охто сытар маска оҕолор хаһыыра хайа быһытарыын тиийэн көрбүппүт ол кыллаах мээчикпит пакет быһыгар онно сытар вообще хайда хайдаай диэн буолла дии аа дьиэ иһигэр буота ойуурга а ойуурга дии 10 километрдаах дэриэбинэттэн иһэргэ хайдах маннык кэлбитий диэн буолар буолла дии ону Эй, манна хыссан кэлбит иннен аҕаһаастаахтар хаҥараллар, хайыыллар. Чэ, эмиэ тыыппатыбыт. Онтон аҕыйах кэминэ ол сириттэн аны хүтэ аалла. Эчэ дьиэтигэр төптөрү төннүбүт диэн буолуоһулах. Ол дьиэбитин уже тутан бүтэрдэхпит дии. Баар төннүбүтэ буолуо, хайаабыта буолуо. Ол иһин холобура баар иччи ол туһунан аны туохха мандарууска тииһэ дьаммын хааскалары көрдөрөн иһин баран ыйыттым. Ону маннык баар буолуон сөп диэбитэ. Ону быһаарар кыаҕым суох диэбитэ холобура. Кини ону үөрэппэт буоллаҕа дии. Тоҕо маннык Инстаграм бобуулаах Россия ситимҥэ эмиэ ыйытан турардаахпын. Кимиэхэ эмит маннык оҥоһук оҥорор дуо диэн. Ким даҕаны хайаабата баар диэн элбэх киһи хайаата. Үксүлэрэ аны туох нууччалыы эттэххэ домовой уонна барабашка диэн арахсаллар дии. Барабашка оҥордо күлүгээн соҕус там да хаадьылыан хөп да туоххунар уоруон хөп аҕалыан хөп тугу эрэ ууга быраҕыан хөп индия курта. Онтон чөчөкүн туох буллай? Домовой Иччи биир көрүҥэ булла. Аха, домо онтон сахалыыта ол чөчөкүн биир көрүҥэ хайдаабыт ол. Мэник чөчөккө көнө чөчөккө диэн Аны этэллэр икки икки биир оҕону кытта сүдүг оонньуур дииллэр. Аха. Онтон икки оҕоттон бэлэхтэрин охсуһал ол оҕолору кытта охсуһар или дьэбэлэһэр диэн. То есть били араас араастар диэн. Ону холуур буолан ол чөчөккө диэн холбот цикличнаһын ыйыппытым диэн туох диэн били бу саха википедиятыгар киирэн көрөрүн көрө чөчөккө диэн тугуй диэн. Онно чөбөт көрбүттэр где-то уһун уһуннук утуйар диэн. 13 сыл, маннык иккилии биэсти сыл маннык утуйан баран туран баран ол билэ оонньуур була дьэбилик була. Ону ол Онтон бу аҕыйах хонуктааҕыта эмиэ туох маҕаһыын арыйбыппыт кэргэмминээн цветочный Лермонтова 26. Онно урукку блогер иһит хомуос атыылаабыт блогер баар. Олор сторис кэппиэттээбиттэр этэ бу сиргэ иччилээхпит этэ диэн домовой баар этэ кыдьаҕас дииллэр этэ тоҕо эрэ кыдьаҕас диэн эппиттэрэ аһата көрө сылдьыҥ диэбиттэрэ ону пока биллибэт ол аата чөчүөккэ кыдьар да диэн курдук вопрос баар Вот иччи булар булар. Кини кыдьар да? Кыдьалар булар. Билбэтим же. Э биһи манна тугу да хайабаппыт, ол били бар хуох диэн быһара табаппыт. Били бу дьикти туохтар нуччалыы факторы, бу дьикти көстүүлэри тула маннык просто бу фотофактор тустарыгар кэпсэтэбит. Ону ону били давайте бараммыт хунтарга чөчөккени бултуарыха диэн ыҥырбаппын. Или ол бу иччилэри кытта хайаха диэн били тойхана бу хаха итэҕэлигэр хаха тугугар культуратыгар бар туох була бу биһи холобур бу билиҥҥи хүббэбиис үйэҕэ хүббэс үйэҕэ хахалар билиҥҥи хахалар чиновниктар эйгэлэригэр олоруп була ол иһин били заявление хуруйуохха наада онтон былыргы өбүгэлэрбит иччилэр эйгэлэригэр олорор буоланнар уоттарын хата дьылыма хидерин уоттарын ону били олох олох көстүтэ уларыйар була Аран интэриэһи баай. Уонна бу токуйдан көрдөххүнэ туохтаах бай били сахалыы туохтур кудуҥ олор дии. Сахалыы маннык традиционный эти хахалыы тарҕалар баалар да онно ордук маарыҥнатаҕан бу холбур маны эминньэхтэрдээх уруккулар ордук оннук хоҕустар этэ. Бу кэлиҥҥи фантазията кыдьыбыт диэн эмиэ диэххэ сөп. Фантазията уларыйбыт. Оҕолор оҕолор бүттэхтэр оҕолор Буолуо ха. Ону бу просто материала суох буолан бу маннык туох баарын бу бу хаацканы көрдөрөрө. Бу бу дьикти хэп бу буолбаҕынан куоркаһыппыт деталь. Хасарыһыллаахха Кытай рыногар иннинэн туола сылдьыбыт энник деталь. Ону ийэм кэлэр барар буолбаат Сунтаартан манна кыстыыр кэлэр барар. Уонна бу сайын ол Сунтаарга баар буолаалла. Куоркаһыппыт деталь онно тиийбит. Ол аата кэлсэн барсар эбит. Кэлэн барар уонна илдьэ барбыт диэн буолар. Аха. Инньэ сөҕөөһөммүт инньэ баар этэ. Ча ол дьиэҕэ ыһытар материалы туттубутун өйдүөххэ сөп, онтон кини куоракка илэ сылдьан детали илдьэ барбыт диэммит. Ити деталь. Ол били били барлигин бары Гарри Поттерынан туохтулар ди, үлүһүйэллэр ди. Онно били били туох маҕаһыыннаахтар эбит улаата диэн да. Манна кэлэннэр атастааллар. О, кини мантан кэлэн детали детали дьор ди. Аха, детали дьабаран ол аха үчүгэй баады кинник ити оҥоһуга отой үчүгэй көстүүлээх холобура да хин фантазиялаах буолбаады улаата. Отой атыннык Отон эһэм тимир уһа диэбитин, көмүсүт тимир уһа диэбитин. А мин эһэм буолбаҕынан Хексээ Ньукулай диэн хос ааттаах Ол көмөлөһөөччүлэр сылдьалар буолбаҕа. Баҕар буолуо һэ. Кини буолбаҕына Эттэммит уста. Кини буолбаҕына эттэммитин туһунан билбэппин һэрии кэнниттэн уһанан хаҕалаатаады. Һэрии кэнниттэн кэлэн баран хойут чордонун хаама уһанан хааланар. Ити туһунан ыйыталаспытым. Чордонун уһунан но уһаҕана били хопкоо саайы барыта тимир уустара баар буолар бу. Кини дэриэбинэҕэ уһаҕана бас туох буолар бу. Хаамый тутаах уустара, оҕотох уус буолар дэриэбинэҕэ хопкоска. Ону мин ол Өйдүүбүн даҕаны, ол бүтэһикэ ылларыгар уһаналларын, отой былыргылыы балаҕаҥҥа күөттээн туран бэйэлэрин оҥорбут ити тимир туох диэн аата кыстыктара бэйэлэрин оҥорбуттара, балталара бэйэлэрин оҥорбуттара, били сплавтаммыт тимир кытаҕас диэн кытаҕас кытаҕас диэн аха кытаҕастаах үс арааһын бэйэлэрэ барыта барыта инструменнарын бэйэлэринэн оҥорор илиинэн оҥорбут. Ону дэриэбинэҕэ ол өссө чэ быһах ладно оҥороллор һэ уруккулуу классическай быһах буолла дии. Онтон кинилэр киэннэрэ өссө дьон соругунан эргэ бочканы хайытан ыланнар хобордоох оҥороллор бу олохтоохторго оннук оҥоро сылдьыбыттар холобура. Ото көмүсчүк көмүскэ көмүскэ хуох оннукка тиийбэтэх кини именно ордук маннык нууччалыытаха попсовай тимир уһа буолла ди. Сварка иннинэ ол тимирдэри маннык уһааран кытардан холбоон оҥорон диэбит курдук. То үлэтэ элбэх буолан көмүскэ тиийбэтэх эбитэ буолуо баҕар. Онон бу маны тохторгудар Инне аны хибэстиир кыаҕым суох. Тоҕо диэтэн эһэм буоллаҕына ол дьиэҕэ олорботох киһи буоллаа ди. Кини туспа олордоҕо ди. Ол иһин бу хантан эбэм киэнэ буолуон эбэм өттүттэн үчүгэйдик билэттээбэппин. Эбэм бэйэтэ иистэнньэҥиин эмээхин буоллаа ди. Баҕар төрдүлэрбит ким эрэ уус киһи баар буол, кинилэр ол эбэм тулаайах хаалаабан киэҥ баай маннык сис ыаллар ыарыыга испанка буолаалы ол испанка ыалдьаннар өлө аалаллар. Ол иһин хитэрэ үчүгэйдик билбэппин. Холобур ол. Бу харскылары төһөлбө харскылары бар туусаны? Бу буолбаҕынан, те бу мунньубутум бара бар. Холобура да. Но мантан дьигинэн элбэх буолбаҕа де уопсайа. Кырырдахыттан. Кырырдахпыттан. Этэмин бу хааскаҕа түһэриэхпитинэ ото үчүгэйдэр баалар. Оҥоһуктарынан именно маннык киһи көрөн кэтиэн да сөп диэн. Баар бэлэх курдук кэтиҥ диэн оҥоро сатаабыта буолуо, аны хайдары кэтэһэ дьарга дьикти баайдыы. Ол иһин онно туор ууран эһэр буолбахпыт. Онтон сүтэ аабар ханнык эрэ кэминэн. Онно ыһыппат, сүтэ аабар именно. Бу дьоннор кэппэттэр быһыбах диэн ылар эбитэ дуу, туох эбитэ дуу, ийэбит отой ылмаҥ, тыытымаҥ диэн көрүҥ эрэ дииччэ. Та билигин да диир ол иһин бу көрөн хайаан. Утун били хака дьаҕайыгар тугугар үгэстэригэр мифологиятыгар чүчүккэ буллаҕына били оҕолорго мээнэ оҕолорго көстүбэт дииллэр. Үчүгэй оҕолор, ну били Тугар уһун олохтоох дьоллоох дьоннорго эрэ көстүлэр диэн били. Бүтэй дьоннорго көстүбэт диэн холобур. Ото биһиги бу бииргэ төрөөбүттэр түөппүт биһиэхэ кимиэхэ да көстүбэтэҕэ. Баарын маннык эрэ биллэрэр холобура. Ол иһин баҕар ыаддьаһытан чэ оҕо сылдьан ыаддьаһытан галлюцинация диэм эбитэ дуу туох маннык кыччыы киһи курдук көрбүппүн өйдүүбүн ордук ыаддьаһытан маннык галлюцинация эрэ чугаһатабын ону холобура ол иһин көрдүм диир кыаҕым Температуралыы. Отон чугас ол дьиэттэн өтөхтөр игин хохтор да? Онтон биһиги ол эргэ дьиэбит дьоммут дьиэтэ туох урукку балаҕан уруккута туох ампаар били ыскылаткананнар турорбут бурдук уура сирдэригэр тутуллубут туох буоллаҕа дии баҕар онтон кэлбитэ буолуо дуу ону хайдах да билэр кыаҕыҥ суох буоллаҕа биир Баҕар ол эбэбин хыссан сылдьыбыта буолуо өрүс уҥуортан ол балаҕаннартан хыссан кэлэн эбэм киэнэ буолуо баҕардаата киһи хантан кэлбитин иһин биир хайдахтаҕына маннык хибилигин олорон итар кыаҕа суох холобура. Отон дьоннорун туохтара билсэр көрсөр дьонноро билэллэр да маны доҕотторго тастарга туох да диэбиттэр да Аа, манна бу туһунан холобура кэпсээтэхпинэн дьиксинэллэр, о хайдах хайдах онну куттаммаккыт да ини тоҕо куттаныахпытый бэйэбит олорбут улааппыт чиибит буолла ол иһин куттаммаппыт көрөбүт маннык баар диэн кэпсиибит аны өссө хаам дьиибиргээбиппит диэн өссө бу туһунан кэпсэттэхпит бэйэбит чугас табаарыстарбытын кытта онно кэргэним подругата баар Кини бу куоракка олорор буолбаата. Ону дьиэ майдаан олорор кэмигэр дьиэ майдыыры хаһаайка эппит бу дьиэччилээх куттанаайаҕын үчүгэйдик сыһыаннаһар диэн. Аа дьиибэтин диэн киирэр буолбаа эдэр оҕо буолбаата кыыс оҕо. Ону киирэн баран арай ыскаапка көрбүтэ маннык тигиллибит оҥоһуу оонньуур турар үһү. Хайдах хайдааҕын куттанан били туох курдук ба вуду баар баттан хайдар оннук курдук баар ылан быраҕан ааһар куттанан. Бырахпытын кэннэ эҥин араас маннык баайыы оҥоһуктар буолан киирэн барар. Кыра маннык наскыы курдуктары гиндаата миэхэ хаацкатын ыыппыта. Үчүгэй бай зубочистка тугунан испиискэ курдук оҥостон маннык шарфик курдук быһыылаан бачча кычыы размердаах испиискэ хоруккаттан кычыы туохтаах баар. Ол тигэрэ диэн ол ээ баайбыта диэн оннук көрөн баран аккуратно баайбытын көрөн баран. Тоҕо ол дьиэҕэ Ол арендалаабыт дьиэ мин дьиэбэр буотах ол атын киһиэхэ оннук баар эбит диэн атын дьиэҕэ оннук баар эбит диэн этэбин. Эһиэхэ мен бара буолла да маны көрөөччүлэргэ холобур бу туох була араас араас түбэлтэлэр баһаамнар була да. Аха мин холобур ити туохха ыйытарбар ол социальный интернетке ыйытарбар кимиэхэ эмит маны оҥорор туох баар дуо диэн ыйытарбар ким даҕаны эппиэттээбэтэҕэ бары баар дииллэр һэ элбэх киһи баар диэбитэ мотокуогин ол киниэхэ барабашка эбит ол кинини дьээбэлиир диэн курдук кэпсээбитэ а так бу маннык оҥоһугу оҥорор ким даҕаны уус маннык чөчүөккэлээҕин туһунан ким да хоруйбата. Ол иһин мин уус чөчүөккэлээхпин диэн хайдах эрэ. Отун оту били туох диэтэй аллараа дойдуну ылан көрдөххүнэ биһиэхэ үс хахаларга итэҕэл битигэр үөһээ дойду аллараа дойду орто дойду диэн бар буолар. Аллараа дойдуларга били нахителлэр балаҕаннаахтар алаадьастыыллар иҥчэ босоннук маннык били туохтарга киирдэххэ мифология киирдэххэ онтон булан бу орто дойду иччилэрэ эмиэ тимир устаахтар туора баайатса маны туора дьартаналлара буолуо эмиэ токунда көрдөххө. Билиҥҥи интернет үйэтигэр дьигинэн элбэх мин хим бэйэм подписчиктарым элбэхтэр буолбаатым. Ыйытан көрдөххө баҕар баара буолуо диэн мин ыйыттаҕым дии кимиэхэ эмит алҕаска да хуоҕа хайдаар дьикти баай бар буолтах буолуо тыһыынчаттан биир эрэ дии кутай мөлүйүөнтэн биир эрэ дии курдук сужа эбит ол иһин хорохторго ол просто бар ону маны ылар хайыыр кистиир тутан хабаан көрөр да онтон маннык оҥоһуктааҕы аһаҥа көрөбүн онтон ол баайары билэн баран ама маннык дьикти баар диэн эмиэ баайар диэн эмиэ туспа дьыала баайы ол аат атыннык көрүҥү хайыыр баҕар кыдьык бу көрөөччүлэр билэллэрэ буолуо киһи дакаастыыр туга манна кыдьык ыарахан баҕар ким эрэ маннык киинэтэ устукка киинэ устар документальный охотники за чечёккой диэн да аха кимиэхэ эрэ маннык чөчүөккэлээх буолбаҕынан холобура да маннык комментарийдыахтын сөп холобура биһиги чөчүөккэбит маннык уруһуй оҥорор иин диэбит курдук та баҕар атын тугар дьикти оҥоһук оҥорор бу холобура миэнэ холобура бу сахалыы сахалыы мотивтаах сахалыы мотивтаах холобура симэх оҥорор дии маны холобура уус маастар дьоннор туох дииллэр эбит олбар оҥоһугун холобура бу төкүнүгү холобура маннык төкүнүк туох кууран баран таптайан хайдар төкүнүттэн оҥоро барбатта ди ону бу кини хайдах маннык таптайан бу үүн тугар майгынныр ди ал били үүн тугар маннык туохтардаах бу аха ху бу аны төкүнүгэ отой симметричнэй баайды бу көрдөххүнэн ханнар угам олата токурутар буолбаады бу көрөҕүн да бу мээнэ ылла да оҥорботох ди барыта уонна бу уһуга хуох буолар бу обычно били плоскобусаннан маннык быстахха уһуктаах буолар баты инньэ курдук буолар ди онтон буола аабыстыгып буолар шү баайы маннык киһи этин быһа игиилэммитин курдук буот аха быһа албытын курдук ити эккэ киирбэккэнэ барыта инник буолар бу төрдүлэр тимирин төрдүлэрэ онтуката дьикти баайы бохолуобура Ытарга тарҕанна дии. Кулгаахха кэтэн көрбөккүт да дии кутукта. Я мин кэтин хугата. Билдик туох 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 Ото туох санаалаах маннык оҥорорун билбэтим дьэ. Отон туох буллаа дии. Холобур буллаҕына көмүсүттэриҥ диэн туохтар буллаа дии. Тимир устарыгар хаамай туохха дьылыба. Чыпчалга дьылыба. Үрүҥ көмүһүнэн, кыһыл көмүһүнэн, алтынынан үлэлииллэр. Материалы даҕайах, уону ыарахан сыаналаах даҕаны. Ону буллаҕына, уонна өссө биир, биир өттүнэн толкуйдан көрдөххүнэ, как раз бу уруу ювелирная компания, уруу компания туох диэн кэпсэппиппэр асыкка еще эппиттэрэ. Биир айымньы оҥоһук, айымньы таххарыгар, дьахтар маннык кулгааҕар кэтэригэр 14 этап барыхтаах, оҥоһуллуохтаах. Дизайнертан хаалан, дизайн, дизайнер булар булла. Айар, уруһуйдуур, онтон дьэ ол олоххо киллэрэн оҥороннор ювелирдар, мастердар, көмүсчүттэр киллэрэннэр 14 киһи илиитинэн ааһар. Онтон маҕаһыыҥҥа тиийэр, онтон өссө маҕаһыынтан онно өссө чэ билбэтчи киһи тугунан хайыллар диэн. Холобурулааты буоллаҕына бу ювелирный компанияҥ холобурулан урууну производство манна бар буолар баха хайырыгар. Ол аата буоллаҕына ол 14 ыалы Даже 14 буолбакка, ол били этап болор булла. Ол 14 этапка хаста ыал аһаан олорор булла. Ону буллана бу чүчүккең буллана эмиэ бу туох булла. Ол холобур бэйэтэ айар. Маны хытарын дьэ токуйдур була. Хайдах оҥорбу киһи диэн да материалы хантан ылабыный диэн токуйдуур, чочуйар, таптайар, оҥорор. Бастакы проблема то бу материал хантан ылаһын. Улата холобур өскөтүн гипотетически, теоретически ученый киһи быһыытынан туох диэн баар оннук баар диэн этэр кыаҕым билин оту билин эмиэ тихтара о бу айтылы ирийбит ойуттара ойун буларгыммыт ону маны туох итэҕэй булбут диэн ону били аналитически ылан көрдөххүнэ бу холобур буоллаҕына допустим может быть вероятнее всего бу иччилэрбит эмиэ туохтаахтар булла айар дьоҕурдаахтар үчүгэйгэ кэрэҕэ сысталлар Ону именно саха философиятыгар, саха культуратыгар, ну тем более була. Били куһаҕан иччилэр, үчүгэй иччилэр диэн хуохтар була. Ну бааллар. Просто бар бар буллаҕына. Хыдьылар булла. Онтон дьэ атын дойдуга тиийдэххинэ онно куһаҕан үчүгэй диэн буолар. Бу буоллаҕынан холобура эн көрдүҥ ди бухатскалары ордук бу сахалыы дьахтар Эминньэхтээх ытарҕатыгар маарынныыллар дии бу барыта холобур бу көрөрүн курдук. Да, да, да. Бу маннык стиль хас сылтан, хаһыс үйэттэн саха дьахталлара үөдүйбүтэй холобура? Ото манныктарын булана бу бастаан буллаана хаамай былыргыларын ылан көрдөххүнэ, хаамай бурсу булур былыргыны ылан көрдөххүнэ уон ахсыс, уон иккис. Вот бу туохтан бу как раз бу жер хаамай былыргы оҕуруу били туга ытарҕа да. Знак вопросительный знак дин. Бу билигин модаҕа киирэн эрэр бар архаичный дин. Онтон дьэ бу буоллаҕына манныктар уже бу бэтэрэҥҥилэр чэ 16 үйэ, 19 үйэҕэ дьэ маннык курдук быһыылаах. Маннык буолбатах, маннык буолбатах, маннык быһыылаах, маннык курдук мотивтаах диэххэ. Чэ 16 дьэ били ыарахан маннык более били элбэх туохтардаах деталь ыараан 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 уже били көмүстэр мастер бар буолуохтара. Көмүс да бар, элбээн киирэн барар, онно мастердары даҕаны маннык оҥорон киирэн бараллар 19 үйэттэн холобур тимиргэ. Бу булана ылбыт курдук били маннык туохтаргар үүгэр бар буолааччы. Бу мехамай архаичный. Архаичный формата майгынныыр. Бу бу тус туһунан хыллар буоллаа дии уонна тебистен хоҕус стиллаахтык оҥорбуттар көрөр бу. Хообура. Ну, бу биир стилинэн оҥоһуллубуттар. Почерк мастера видно. Аха, аха. Буочардаах эбит хообура да. Тус туһунан хылларга бу нахтара. Вот это ол били холобур буланы даже билин бу тыгаһыгар олорор көмүсчүттэр, улууска үлэлиир көмүсчүттэр олох ыараханнык олороллор билин холобур. Как раз материал быһыытынан, аны буолан тугур айан таһардаххына, онтун били интернет ситимигэр таҕыста даҕаны бүттэ. Кимер алан копиялаан эһэр, онон доллар массивно бара турар була холобур. Онтон була бу холобур чүчүккэ чүчүккэ була эбит дьиэчитэ дуу, чүчүккэ дуу олох үчүй туохтаах кустах. Может это лунатик туохтап түлүкэ дьэн оҥороллоро буолуо ким эрэ баҕар. Туох барыта буолуон сөп, но ити Вероятно, элбэх буолбут. Бу сыллар тухары иһин биир кэтээн көрүүбүнэн ол түүрүкэтийэр киһи хуотах диэн, хуох диэн быһаарылынна. Просто дьиэ кэргэммитигэр түүрүкэтийэр киһи хуох. Түүрүкэтийэр да буоллаан, түүн туран дуу, хойут кэлэн дуу, таба-таба таайан бу киһи ыһыдьар диэн буолан ылыахха сөп эбит. Киһи оҥороро буолбат да. Хуох тыаһаан-уһаан иһин биир маны тыаһаабакка оҥорбот буоллаҕына. Оттон кыһын көстөр дуу, сайын көстөр дуу? Бу буоллаҕына кыһын да көстүөн сөп, сайын да көстүөн сөп. Дьылыттан тутулуга суох холобура. Бэйэҥ билбэккин маннык көстөр, көстүбэт диэбит курдук. Ты тут не угадаешь диэн учуга этиэххэ сөп холобура да бу. Сорохторо манна хаас да булуллубуттар түһэриллибитэ хайын бу буоллаҕынан былырыын хайын бэйэм тиэммин түһэрбитим. Та профессиональный түһэрэ сатаабатаҕым просто телефоҥҥа маннык ааһан иһэн түһэрэбин на память диэбит маннык оҥорор этэбит диэбит курдук. Көрсөххүнэ бүтэһик вопрос. Ити холуочу чүчүккин туналаҥҥын туох молодец диигин да. Шүбайт оҥорор кин. Туох тиэмэтэй көрүстэхпинэ да. Ордук бастакы Хаһыырарым буо диэн кутталбыттан. А так дьиибэргиибин, а баччааҥҥы да дьиибэргиибин. Хайдах да быһаарар кыаҕым суох, дакаастыыр да кыаҕым суох. Просто бу кырдьык оҥорбуттар диэн бу хааска эрэ маннык факта бар. Хааска түһэрэр тугум бар буолан бу хаасканнан эрэ хайыы дьон материально фактически бу оҥорор диэн бу хайыыбын. Ким да киһи оҥорбот, бу именно иччи оҥорор диэн мин эрэ дакаастыыр, маннык эрэ дакаастыыр кыахтаахпын холобура. Дьэ, махтал. Кэлэн кэпсээбиккэр интириэһин баайы. Ото манна комментарийдар комментарийдары бахтар була. Леббе хуруярын. Туох тиһаныыргыт? Тугуй бу ким эрэ көрбүтэ буолуо баар билигин билиҥҥи хахаларга хас иккис киһи эрбэҕэ хамсыыр буола даҕаны ойутумсуйар буолбут быһыылаах. Оннук. Дойдуну барытын кэриэлэ, ону баарын ким билэллэрэ буолуо, ким эрэ көрөхтөрө. Ойууттар эмиэ маны кыайан быһаарбатахтара дии. Э, комментатордар быһаарыахтара. Комментатордар бас быһаараллар бу барытын. Билэллэр. Ордук, да. Ойуун даҕаны мандар да уус быһаарбата, маны комментатордар быһаарыахтара. Бэйэҥ оҥороҕун диигит дуо дии. Бэйэм хатаабаппын, если честно, маннык. Тимиргэ отой атыммын. Чэ, улахан махтал буолун, кэлин биһиэхэ кэпсибиккэр. Манна үчүй буоллаҕына, манна кэпсэтии үчүй буолар буоллаҕына, өссө туохтан биэрэрин? Комментарийдаах уруйан өссө халҕаан иһиҥ баран иһиҥ, бултаан иһиҥ диэн холобур дьоннору кытта үчүй интэриэһинэй кимнэ өссө ким эрэ ыҥырыахха үһү диэн комментарийга суруйарыҥ ким ким эрэ баар или миэхэ баар ол билиминник чүчүккэ баайынан дьарыктана чүчүккэ көрдөҕүнэ эмиэ ол кылан аҕалан көрсөн кэпсэтэн эмиэ туора туох холобурча сахалар буола сырдыкка кэрэҕэ тардыһабыт иччилэрбит айылҕабыт именно буолар бэйэтэ. Чэ, улахан махтал, көрсүөххэ диэри. Махтал.